Үтүө күн буоллун. Москватааҕы параакка сүүрбэттэн тахса улахан дойду халайааччыта кэлэн ыалдьыттаабыта. Ол иһигэр отто биһи доҕорбут атаспыт Син Цзиньпин кэлэн барбыта. Россия арҕааҥҥылары кытта прокси сэриитигэр киирсиитигэр соҕотох буолбатаҕын, бэл кыайан эрэрбитин туоһулуур. Аны история көлөһөтө иэччэхтии эргийэр дииллэр, эмиэ Ыстамбуллааҕы сөбүлэһиигэ хос төннүөхчэ буоллубут. Оччолорго бу Украина балаһыанньата арыый ама оҕус этэ, билигин сирин сүүрбэччэ бырыһыанын сүтэрээри бу ыксаата Зеленскэй, ол иһин уоту тохтоторго диэн этии киллэрэр. Билэргит курдук Путин Кыайыы күнүгэр үс күннээх уоту тохтоппутугар украиналар ый устата тохтотуохха диэн аймаммыттара. Улуу Британия, Германия, Франция халайааччылара бу соторутааҕыта баҕалаахтар коалициялар диэннэр мустаннар Киевкэ сырыттылар уонна биһиэхэ күргүйдүүр кэриэтэ уоту тохтотун да хабаас диэн бараннар ультиматум туруора сатаатылар. Путин хата ону эрийэн ылан бэйэлэригэр мохсуо бырахта, туох да усулуобуйата тойо суох бу кэпсэтиини хаҕалыахха, Ыстамбулга дьоммутун ыытан көрсүөххэ диэн эттэ. Ыам ыйын 15 күнүгэр. Уот, уоту тохтоттубут даҕаны Европаларбыт Украинаҕа аҕыйах да буоллар тыһыынча халлааты ыытаары оҥостоллор. Аны байыаннай көмөнү элбэтэллэрэ эмиэ хаарбаҕа суох. Наар кинилэр этэр этиилэрэ бу кэпсэтиигэ Украина күүстээх киириэхтээх диэн этэллэр. Ол иһин уйаларыгар бу уу киирэн итинник уоту тохтоторго быһыыланаллар. Биир ый иһигэр Украина тыын ылыа, бөҕөргүө, күүһүрүө диэн эбитэ буолуо. Трамп Путин этиитин сэргии истибит буоллаҕына, Макрон уонна бу хаҥа талыллыбыт канцлер буолааччы Мерспыт ити этиини ситэтэ суох диэбиттэр. Онтон Зеленскэйбит буолуохсут кэпсэтиигэ бэлэммит өскөтө биир ыйдаах тохтобул буоллаҕына диэн хардарбыта буолбут. Бу бэрт бэлиэ диэбит кини нууччалар дьэ сэриини тохтотор туһунан толкуйдаатылар эҥин дэспит. Онон бу киһи пиар тэллэхтээх буолан биһиги этиибитин бэйэтигэр ити инник гынан иэҕэ сатыыр. Онуоха президент офиһын халайааччыта бас киһитэ бу Ермак букатын даҕаны уот тохтоотоҕуна биирдэ кэпсэтэбит диэн эмиэ усулуобуйа туруоран батыммыт. Мин санаабар, уот улаханнык тохтообото буолуо, салгыы ыктар ыган иһэбит, муннукка эрэ хаайтардахтарына бу дьон ээх дииһи диэн этэбин. Билиҥҥитэ кыайтаран эрэр буоланнар ити уоту тохтотор туһунан үрүҥ былааҕынан далбаатыыллар, билигин даҕаны бэринэ ээхтэрин этэ иликтэр. Дьиҥэр Путин этиитэ бэрт сөптөөх дипломатическай хардыы диэн сыаналыыллар. Тоҕо диэтэххэ бу Россияны били эйэ эйэни баҕарбыт эҥэн диэччилэргэ бу сирэйдэрин саралыыбыт. Аны Трамп да этэрин курдук бии-бииргэ быһаарсабыт, туора киһитэ суох Европалары даҕаны, Америкалары даҕаны чугаһаппаппыт. Онтон биир-бииргэ ким кыайара оттон биллэр буоллаҕа дии диэн этэбин. Зеленскэй бу ааны хайа быраҕан барбыт Ыстамбулугар сөбүлэһээри үс сыл буолан баран төннөр буоллаҕына туу кынаары оччоҕо бу үс сылы быһа аччыһырбытай дойдутун дьонун уот айаҕар укпутай диэн ыйытыаххайын. Бэҕэһээҥҥи бэтэнээски ити бэрэсидьиэн буолан баран арҕааҥҥылар кутуруктарыгар итинник сөрөнөн ити амырыын алдьархайга тиэртэ. Доҕоттор, биэриибит биир ыйдаах тохтобулга барар, онон аны сайын көрсөрбүтүгэр, аны сайын көрсөрбүт саҕана балаһыанньабыт быһаарыллыбыт буоллар ханнык диэн баҕарыаххайын. Көрсүөххэ диэри.